Hai chuirde chun stá gcuibh bhí seanseo tá chun breannar ar chopal na Gaeilge. Tá breannar ar seohanú tuis go tháinig ceist go mar rinne seachna cén ó chóir dom is úsáid seachas tá ceistra. Le seo a thuiscint caithfidh tú breanú ar dús ar cad chuige an chopal. Tá an chopla going le fascnéis le teangala a dhéanamh idir fascnéis agus anamní nó cuspóir na habirte. Ceart leir sa sin nasc go bunasach idir cuid bhain den habairt agus cuid eile nó idir fochuid den habairt fochuid a dogan níos mó eolais dóin agus an chuid eile den habairt nó den chlásal. So sin generalta sin couple bailach breanúir nó teachtaireacht ar an úsáid a bhainmid as an couple. Anis mar leis an gceist is versus tá. Má bhaintear na samplíise ar an Scoileáin feiceadh tú go bhfuil an chéad couple sampla seo denna chuir síos ar staid nó ar aisnéis mas mailet tá bún nó bún go maith déadá airgóint casta nó á féise go chruthú a deireadh nachfuil na rudí seo go thomná bún ach déan chuid is mó nuair tá den éigin ráise ceannar breacha se be siad a smaoinemh gur cóhéachs nó staid réasúnta bún nó bún iad seo. Agus be sé sin níos sul ar a fós nuair chuann tú an chéad trí hampla an sin i gcomparáid leis an dara trí hampla an seo. Tá sin tá an fear sin ag rith. So tá sé ag rith faoi láthair ach stoppaigh sé tá sa gin go duchaigh stop leis an rith. Starna ceann an san tá ag léamh Moby Dick le Herman Melville. Tá agat go ducha deire leis an leabhar nach leannig an léamh sin ar an leabhar san go deo. Níl aon bailach go leanach sé go deo. Agus is eabhaigh an chás an tríomh sampla san. So sin é go generalt agus go scioppa féach an rud bún nó rud nabhún é. Se ach sin roinn samplaí agus sin é go generalta gan dul goróidh isteach sa scéal naonad ach tásúm go dtíonte sin leat agus go mar sin an scéal nó an rabha sin a bhíonú. Amar